Dhonsuri constituency arlo men nala po arong ladak ke Kyongdung ke adivasi akhe tum sidulo latum pen alam kelong la pohelo latum ke bang mi galilo latum ningkan trok sikep aprang men latum dak sudu sel tum nang thano lasi ladak atum jase meta kisum mangke thetan khayang lo ladak ason kisum lam lo tum nang thano lo lasi nilitum APHLC a party pen ladak ke bang inang ko bang lehlo alang litum arjidi include pen kamatha nilitum adivasi akhe tumta sung piglo posi labang so ki jok je phat nilitum ta APHL se party along wang pen nilitum labang so nitum dak Dhonsuri arlo ke to adivasi tum labang so kisung men jok ji pusilang tum batha pensi pindak ni tum hanang phalo basi Kyongdung alang litum nang chi chak dun bang hello kibang jilang election la pen pini pen gelang litum nilitum APHL se party long nang dum thipu pusilang tum lam chak nang chi pidun nini aprang Assam arlo Mudi bang lo lapen Mukesh Ambani Thetan lapen India long ke plang nai bang phuwang si nang i chakang lo dak Karbiang long arlo ba Assam lo nhok da thai ga belo Karbiang long arlo sing yok podak Thetan a project de hi po Karbiang long arlo asila bangso a project kideng ji ke lage longli pana thake galilo lage long Karbiang long along lisian po lasi Karbiang long along liong si en bom lang pulote kibirlo lasi la puana long liat dang the no na bangso Mukesh Ambani bhan kupi dong manglang tum claim bune hala bangge mo porsi than po mo porsi chini dun po mo fis tame nili to ladak bange kroidun dil longli ge non solar project 18000 bighas pier lo non national taxi central government of han asitin skimi pi penyong si longle packet pote Garbia arada tu inglong sora tu puna lo du po longle che packet pote non central range forest ta anikan wang da latung longle la sonsi parpon bom longli chirai bom dasi forest ar lo pule jo ka dulongli Garbi puno ajada khai puno dulongli lo ason si jeplang lo tangde longli pi bom lang pote kona lo du po dasi ajada a company ajat le nang claim ji buta kroi tek thelo nitung a songban bage na lo